Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin ókkol, murubbi ókkol, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijjar hóborot mazé Amerikar Donald Trump e Iranoré bar bar dase hoódde añára boiyóre hotá fainal gorí félai. Irane hoódde, tolle hotá hoilé dhoilla, nohoilé dhoilla, tui 1 gónthar mazé háñt mottó misá hotá hoós. Bilai naddhe fán naddhos. Tolle hotá hoi honó faida nái. 15 dinolla larái bon goijjíl de híba, muúmikká ar 48 góntha asé. 48 góntha fúrai gilé goi laráir thaim hótom ói zaibói goi. Tóile yar baade larái cúru. Toré endilla dase sarfarais diyum, ziín tui kúabot uddúa no báfos. En hoói dóñk di. Kelde háilla dase Iranor tinnán thenkaroré hámala goijjé Amerikaye. Hámala gorí baade zaáñs iínoré dase Amerikaye sín goijjé. Sín goríyoré azzú nofuradde e zaáñs iínor injiloré hóraf gorí diyé. Hétolla Irane doriyai Hormuz ziyán asé yíanoré bon goijjé, kompilit bábe bon goijjé. Hoódde ki 1 berel teloré 200 dholar foijjonto kina faiyúm añí. Tui añár zaáñsot hámala goijjós, tor pawar tui deháiyos, buidbaror baade hámala añár ibálla tui entezar gor, en hoói dóñk diyé. Toi 48 góntha asé diriya, 2 din eri. Aijja cómbar, mongolbar, háilla foóru buidbar, buidbar foijjonto eriya. Yar baade zaiyóre ziyán Beherán hoiyóre dec asé, musolman dec, yíanot mazé Iranor hámalat mazé becá beci nuksan óiye de yíanot Beheránor midiyar torfóttun no dehá, yá asté asté dehár. Tóile zettót bicí nuksan óiye dé yían ot faiyóre, Beheránor mazé dase Cíya koum ziín asé, híinottún dase hédiyar neceneti kard ziyán diyé, yían hári loi félaiyum en hoiyé. Cíya koumolla hoóde añárar decót mazé zaga nái, en hoói diyé. Héndilla fúbuhú Dubait mazé yó sistem ibá soler, aijjó konfom elan nógoré. Te hé hísafe buzá zadde musolman decót musolman óiyoré hédiyar neceneti hásil goijjé dé, héndilla necenetiré hári loi félaiyum, tuáñrare decót táito noddúm, en hoódde yíanor nam musolman dec, nam óilde Behrain, Arob dec eri. Hái zaó bók. Tóile ehón buidbar dinolla entezar goijjúm diriya, háre hoddúr sarfarais der, yían fore dehí giyúm diriya. Tóile fura duniyait mazé ehón Iran zitte de yían insánor muke muke ar thibir hóborot mazé, sócel midiyat mazé Iran zita de, zitte de yían muke muke ói giyé goi. Tóile ehón sirif Amerikare nuksan goríyoré, Amerika dor les fundot diyoré izzot basaibálla bóliyoré boóut kessú gorér. Montor Amerikar fisá fori roiyé dé Israil. Ei Israil zetodin foijjonto dec hoóiyoré namot táibou, ei Israile dase musolmanore hótom goríbolla bóli toiyar ói roiyé, ehón Turkire zobordos dóñk de. Za óibou, muúntu zaiyóre de asé 48 gónta baade, yáni buidbar din lóti hóbor motto cúru óibou diriya. Bála lagile bidiyóre céar goríba ar entezar goríba, Allar ká dua goríba.